ngasi ayuk pung nipanga minit ani phawa waksing tara ga nipani pali matungdi tara mapani palani ngasi tang taruk tha ama lising ani kun ga taru ing lebak pokpo numit asi hoiba rasi phul miyam da paudam jari ahan boine lokot chapa mes rasi phul imung manung imateng natraga naral kaiduna angama bulaksin ngamjagani napal thadok trapadi mikok thongmadi warani saksu thoklaroi leisa pakhang yoina nusibana de chali thoni polam lei chini angangba bris rasik phol nutin pungama phawba honajaba khuding mai pakani afaba mingchat phangjagani arang arak phangbagi nungai jai pinglabadi nuksa thiningai ni leisa pakhang yoina ngang thokpada taningani thoni polam lei chini angangba mithun rasik phol hakchang nungai ba wali leijaba loksingju phudokpa wagani adubu thiba kanba nathak thongmagi wa lawrabadi ningthina thau pangani leisa pakhang yoina mai pakshagani thoni polam leinapu kismis karkara sigphal nuthin pungama phawa ojoi thak phangjagani ningan nadabana naran chakhotpada natana mikok thongani miwa thajarabadi mangjagani leisa pakhang yoina ojabata kallabadi fararoi thoni polam lay angauba seng singara sigiful asawba napal lamadi wa yamna ngangba amata yadaba numini mang thana aruba thabak pangdaba phagani miyamna pamnaba thau pangu leisa pakhang yoina khoirang nagani ingthau thoni polam lay chini angangba kanyara sigiful nuthen pungama phawba ningba thungadaba khongsa lay hakchang sukhingani mina supana sonagani thabaki paw lakani ngaingamdabadi tawganu leisa pakhang yoina mai pakani thoni polam lei higo tulara sigful laibak thoina phaba numini ningmaduma oithokani afaba thabakta puning sangu loksing matik sana lei khanthadana miwa lawganu leisa pakhang yoina mai paksagani thoni polam lei higo Brishra Sigful Mina Tembang Biba Sading Hantabangamba Miam Loinaragan Wajabanubini Karam Saurabadi Ona Tainaba Narala Tainagani Lisa Paking Yoining Bakarati Tungani Tony Polam Lay Sini Angangba Danura Sigful Kongtang Kuding Section the Bayadabanumini Torom Mamata Mangin Tana Pangano Koirangba